nggak tahu aku mau buat video apa. Aku nggak tahu lagi. Sorry ya kalau ribut, ini hujan. Oh my god guys, datang paket Squishy. Aku nggak tahu dari mana. Karena aku nggak tahu aku pesan Squishy atau enggak. So ya, yuk kita buka. Guys, aku sudah buka satu. Pakainya ada 3. Aku dapat ini. Mumpung kan besok kan aku kan ulangan. By the way, besok aku ulangan UTS. Glossy. Aku punya ini. Guys, katanya mamah aku ini tuh dari Instagram. Aku baca ya. Nama Laura Cinta Kirani RCD. Laura RCD, kamu belanja di kami. Akan kami kasihkan kamu ekstra. Dan sorry ya kalau tulisan kami nggak gokil, nggak begitu gokil. Dan IG-nya ada sini, IG Instagram Kawaii Squishy Lover. Namanya tuh Ziva Kiana Putri Ayu L. Dan sorry kalau squishy-nya jelek. Totalnya 100.000. Sama sekalian ini. Yuk kita masing-masing buka. Aku nggak lihat ya. So kalian lihat kan? Yuk kita langsung ambil. Pertama aku ambil. Oh my god. Aku dapat melon bread. Kedua itu yang aku dapat. Nah, aku dapat lagi Rilakkuma. Tiga itu. Wow, aku dapat toast. Empat itu. Wow. Lima itu. Oh my god. Ini tuh ekstra atau bonus. Ini tuh sama dengan tapi ini gemuk, ini kurus.
yang itu aku dapat lagi. Tapi nggak ada tulisannya karena dia pakai. Dan udah nggak aku buka ya. So ya, lihat. Aku dikasih bonus. Aku bonusnya 2. Ini itu mama aku belikin aku. Ini ayah aku. Jadi aku pisahin ya. Wow. Terakhir. So ya, makasih kalau kalian udah nonton video aku. Bagi yang belum like, tolong like dan subscribe channel ini. Bagi yang belum subscribe, tolong subscribe. Dan jangan lupa follow ya Instagram. Bagus. Mama aku belikin tadi yang ini. Ayah aku belikin aku yang di sini. Kayak dia tuh kayak sama gitu.